Just focus on healing. Mage shadow priest, bumi lang bala mag... Hindi 30, top 2. Focus up guys. No need to nitro din sa ano. Savior nitro. Cross. Max melee. Adjust right. Just Bag to BM. sa inyo Lagyan mong makapunta sa disease wall. yung mga ano, ads. Slash reload ka na lang muna before papasok. Sige lang. Tawid eh. Call na lang. Flames. Okay lang pala. Pa-inner ko daan guard. Nikulo, inervit mo yung si Ayo. Boss guys. Mo DPS. Going in 3, in 2, Sige lang, go. in 1. Maka-GS ka dyan. Tag replace. Ba't boses? Ba't parang pagod, idol? Kamusta po ang birthday? What the fuck? Birthday Fiesta na. ngayon. Bobo. Nag-cardio ka nga. Get Cardio ready sa to fiesta. Moving, Iniwan ako ni Chin, guys. Moving daw. moving. Cardio Dalisa. Sis. Ito rin ko. Hindi ka na yun. Cutter Ready shit. to move. Moving. Mana combo. Mana combo na. Stop lang sa boss guys. Stop. Full stop. Cutters. Chad, i-hosa ko Chad. Moving. Alright, move. Start defacing. Debuff muna boys. Okay. Babas. Wala ka ni Kuon. Nasa ulo. Galaw lang. Get ready to move. Moving now. Wala yan, do freedom mo sunod. Na-charge na. Cross. Spell niya. Since may hosak mo ko dito. Disease. Lagyan mo ng disease yung ads. Spell niyo yung may debuff. Balik na. May AM. Hindi na. Cross. Ready to move. Nicolo, inerbit mo na nga yung Arkham. Moving.
Uncle War. Bigid yan. Huwag mo Hook daw. ilapag sa may isang debuff. Protocol. Sige lang. Naka ano eh. Ready to move. Slow inside. Slow inside. Adds me. Nag-adds me. Stop na lang mo. Stop na lang mo. Stop Stop inside. na. Stop inside. Focus up na. Okay, go. DPS. May ano pa? May Word. number. Stop mo na sa loob. Stop mo na sa loob. Ang hero ako. Oh, hero sa ghost. Moving, moving. Nanak ko sa Lagyan yung disease yung ano ads. Oh my god. Nalulunod sa ads cross. Focus up guys. Focus up. Just. Aura. Sige, sige, naka-divine mo ako. Ay, Red one. naka-divine mo, naka-divine mo ako. I-host ako. Tada. Moving guys. Ayan lang. Ads. Last set of ads. I-heal ko. Wala ko di protan yung sa Heal niyo si Texi. Okay. Stop mo. 60 ha? Stop mo na sa loob. GGS ko na lang ads. Uy guys, ads. Hello. Last ads na ni guys. Uncle War. Cross. Tawid. Dispel niya si Uncle War. Focus the boss din. Okay, Focus the boss. continue. BL ako to da. BL ako. Sige, heal na. Yun lang. Boss, Moving, boss, galing boss. moving. Focus up. Yes, full DPS. Bra. Punta ka. Patay ako para may mana ako. Hindi mana ako. Focus boss. Huwag kayo mag-early. Lang, stay lang. Boss lang guys, boss lang. Ignorance. Go. Kill it. Name boy. Is this? Uy, Umbridge. Uy, Brainer. Bots. Okay, pares na lang. Okay, thanks, guards. Yes. Dito nag-drop yung bots ni Arnel dyan. Link. Tag. Itag, please. EY, It's but a risk, guards. insta-res But insta-res yun.